tas esomoroberio Boaz monganchere nkwane kegusi mbora nabagusitore nabakwanire seretario monene igo nasaba moibirani rikondeli nkwane na incha yare nkoro ya naruo erebia gusere bobe ritangani tigangire libageriga wakangambia mono gochia se familia Boaz tato mwabo na mamu mwabo ase omwana obo Boaz ase okumukini buya mpaka buna anyarire kobokorara elia kabere ngire libageri goteba ngambia mono ase Junita ase ogwanja kobo mwanchi o Boaz nambia mono ase kegwa kyo mwana elia gatato ntebe ngambia mono gochia se abasani ba Boaz bale nse ya America abasani ba Boaz bale sense ya Kenya abasani ba Boaz bale Saudi Arabia Beirut kerase Boaz niga bwata abasani na niga koro kwa the people's president nkwaneiga ena Boaz seito momanyete seito etogocha korwe ward yemo gachuba ward na Boaz buna twakina obusani bwaito gobochete gokonga mono wetera so go interact mona ase mitandao na emiaka yonse namanyire Boaz igomanyete Boaz buno oromonto bwo molembe ekero nachete komanya igoro yoborwaire bwa Boaz igang'akirete simiero monye nokorera akangeresa tari monto nde bwensi ontebeti Boaz moindio geto nero ng'akirete simia akangeresa igoro yoborwaire bwayo okorera ogontebinana aino bwato omwana omorwaire oborwaire bwambwatire nsabere kayo omwana oyu are nkwane nere namobekere video barorana no mwana baseka aba nabarwaire babere kerenga ki Boaz yare kong'akere simi igakombori omwana ori mbiyare na isanekire naye nande gotware kurukana arara ekero nagenda korora Boaz in Maryland igantebeti arara nchororese na macheti gokwera nche nana tari monto ngorete tigiti tari monto ngeta chai tari monto nkonyete ncherende yonse igo nachete nkarora Boaz akangorokie ngora ase nyasi agantebia arara agano nare gocha gokwera esa tuomere tomotuoye tugaikaransa tukagamba tukanywe chai nkamoremia akangorokie rumu yaye Boaz akangoroki nkamubori arara ebine bikoroto bwate binganiga ebikoroto biha Boaz ebirabu ebinane binene bunaka bwato kugoroko nene agantebia arara you know we have to leave the talk tugaseka tukabamo na bali bale bamenyete nere se nyomberia musubati oria moikoyo no mugako ene family yaye nimba maite na baroche ntukwanete nabasani bali bale gocha ekero tokwenda komorora abantu bara America mbiya mona sokurwa chi state ao koira chinsa chaino gotumeka chibese chaino kogenda komorora Boaz America tenga Kenya esokoline gari korula ngata road ogenda Nairobi hospital rumurwaire igokorwe state gose Minnesota oche goika Maryland nende gokoline sabali iga abantu ba America esemure mumanye nga we really appreciate you and we thank you for walking the journey with our brother Boaz. To the family of Sam Nyabiosi, a man who took Boaz without knowing him, without being a relative, but he took him just because he knew him through his sister who had asked him to deliver food to Boaz. A man who is selfless with his family. Njenachira America tigamba tebi. Omonta wanje omenye muaye na inda ba America, they are here, they are watching. They know. Taliga singororo. My brother, is it a lie? Taliga singororo. Omonta ache komenya muao to make it worse omonto morwaire. It is not easy. Omosubati oye aganchanga omumuroyo tigamenye gana intwe tomorere. America talinga moreri okabwata nyombo gosibie byombo aba America mbalega tali moreri okabwata monto nyombo gosibeli. It's you being selfless to take care of this person. Let us give credit where it is due.
Let us appreciate people who have done good things. Let us not be blinded by social media. Let us not look for cheap publicity. It is hurting. We are hurting. Some of us have been hurting. Tuaramirwa baibi. Onte bigo so muntu ogocha kuganya chibes chia matango che koiba na inda no muntu okogore ticket ya ogende kororo murweiro oyo. Esa abantu bonsi pibali mwatoramire. Twababire tiganya sa babiri. Ege kogera ebukuge gotebanga babire ge koera mbamanyetiki. Ekibagokora. Na chira America chintunda inye na arorire Boaz kire ntunda. Eya gatatu gochio moiso igonchiete mwa Boaz tokaruga. I cooked myself. Evelyn, Boaz called you. Akagotebia raro chira. Tuarugire. Ngasibie byombo. Omanyane nyomba gacha kamboli nkyo gosibie byombo. Ngamutena nyore chikoni yao gerabete. Na nchana tebanye koreki. Nyetige kerabete. Elio moiso nchiete korra Boaz nyagitari John Hopkins in Baltimore. Eto ikaransete togatera masase tugakora chi video anchete gotebare gesankyo gokorera ini yabangina. Tugakora cheche mwaro che clip keri. Ebiche Boaz yagete salute. Nona ibegete se program. The people's president has saluted. It is the end of his journey. Njenkolera Boaz buno musani. Baba Junita. Intuna bakungu ntonyuo miremechi. Talinga ntu tokalemete iguru. Ntobwata basacha, ntobwata abana, ntobwata abamakubyara, ntobwata abayiri. Tomenye no morembe. Omongino yotene nirotebire tarakana mwana oye gaki. Na atebukaniro mwana oye. Tarakana Junita. Inche korude iwan buna Boaz agakwete. Inche na umeranete na Junita. No musibati omwabo koro kujuni omwana omusibati oli okoro kwa Naomi. Naomi ngayali. Naomi. Nabayiri ba Boaz mbalengo na omusani o Boaz na alengo. Togakwana buya tokaiwana na Uncle Moleka, a very good man. May God bless you. Tokaiwana nga to supportie family ye pako moiso. Lakini tigamba tebye gento gia chitegati igo gekoro kukerecha. Tokegikeri. Ekerecha kegaso hagati kegatoruani tokarukwa marieta paka anjo manyetego na atigete njengo karamore sigusti ndiko kwana mona mangana Boaz mwari araisiribo togatiga rende naki wono rende toche toramuga ngakiego chakoba lakini ri tukona ale ko give up omusibati ono musani ono ri Texas okuruku mumbi nkaboka nganyora mumbi andikirete message. Let me tell you, God works in mysterious ways. Mumbi told me, Nana, I know you have lost a friend. I have seen what is happening on the social media. Please do not abandon your friend in death. In the morning, I called Moleka. I told him. And that is how I have kept on fighting this fight to accord our brother Boaz a befitting send-off. Because if you are a friend to someone, you walk with that friend for better and you complete the journey with that person. Na kiako gerande galero baba Junita tiganya sako echinguru olero umwana o nande tigango tebirero. People will tell you things. Abasibati molega. People will tell you things, my sister Junita. Le injengo teke ene keliege sa omuntu atachogotebi nande banduka omube anyway ni narete korokwo omube gosebona. Muntu nabago chakoliera mangana agotebi omongino oyo nekerecha. Omugako oyo negekone. Ebalini ne saitani. Kristini nekerecha. Mokogoti gosenki. Baba yane. Abutali abayiri bo mwana o Junita. Abutali abayiri bo mwana. Oyitali mamu mwabo. Mamu mwabo Junita nche ningwanete na eresimi. Nkamotebi baba. Lemi omwana o. Onyo mongino inalenga abe witness. Lemi omwana o naende kanya komosemi. Abantu Junita baba go bagote yamangana ichoro motu. Bakongaine bago ikiroche engegu unarebe kata masi aterete roro na ikire roro gati bagotigongi na muntu bagende to basago salio bwa mate bwao ne family yao sobo omwano engina nangainereri to salio boiri bwaterero omwano Boaz na banchete igare gototebi tokorende ntoche komutigarende rande Boaz ore gototebi tomorende onde nare ga otaito gotiga Junita
twensi notore junita bantu ko bagoteya mang'ana mange tokoeni Boazi bake chimbago onyore gwatigaira ibieka ngororore samatanga abantu bagoteba ndoche torika abana ndoche tokonya omong'ina ndoche bantu mbaya baibori baino bakwete mokang'ainu moche muri kwegasi mbaiyo abantu nabagotebi kende gionsi ng'ina muntu intunto kwangeti inche nanatiganye kwanere inche nomogetutu seitonga chuba nande inche nomuraria bwe radio nambeye moyegesa bali bamanyete mbamanyete nande inche nomurai internet chi radio isato nande inche I am a person of my words muntu tagochache kontebi binto bitari gonchio mutuone juni tonde tayo kwangete nande we are here to support you to walk with you the journey ntu aramu but we don't care. Boaz is our brother, we need to support him. Amaine igobone family moreme gotoko enda nkamambi koiro mubiri nabasabire tutwara morembe tutware ki ingonye gokorubwo oche sobo Boaz amatanga injune gentekemo gekoro kuki omorembe omwana oyo ganche tomorembe nande gari gwakere simi ekerate betungo kware igari gwakera bante simi yokorera gakinsabire bona yenge nikyo gocha oche korwanesa amatanga Boaz ichuma buna toko eni Boaz nesiko Boaz no muntu bwanchite gwesoka biya twesoke biya tocha amatanga tubwata masikani nesiko tolere the people's president tomoenie esabali yaye yomwelyo twaigwananire ebinto biri mwaro chemetandao ng'abantu mbaka bangete ng'abachigoita June ingo toro ntu abarai onde tayo ogochigoita omwana oyo no mwana oiboire no mokungu buna Boaz yakorete ki nande nje nonyene balini na motebeti ng'a tintagetigo koigwe metandao tiga na mang'ana yokonya korama ne metandao nago kaneti baba June nago tebeti mutiga mang'ana yokoramana no nyorete ringwa kerete simi ngakwana no mwana ori omwabo na mama omwabo nkabatebi twaro morembe inu na abana abamo nande nari moiso nkwanete no musubati oyo abantu baminto tiga tutwaro burayi obuya tutware kiorokererie kiya nande mbiya mono gochia sekiro omonto orwete siringi yaye omoiberanie til namberi omonto ari gotumana ne siringi 10 ekinege ntarure korwase nkoro yaye no bwanchani ngesiseniri mbiya mono asekiro omonto orwete siringi yaye mbiya mono asekiro omonto ori gwake esimi nje nimbata basani bane bale kung'akera baka bande ipora asogosirio musani o nonya mbara bumbali abantu abaya mbiya mono mutwaro morembe committee mbiya mono Uncle Simon mbiya mono you have done a good job bali bonsi pitokonya kuwasiliana asemeroberio kiro monto oenanire chinguru chiaye chinsa chiaye asogo support emeroberio yega ya Boaz igotogote bangambi ya mono tiganya saba sesenie omorembe toe ni Boaz biya atumuke nyasaba seseni tokorwa gotoko genda chinka cheito toike biya mambi gotokomera naga nimeto moibirani mu pastor okora korandi after we view the body we might not do any announcements chinkoro cheito nabo chikorache mukatolero omwana ominto talibo mambi gotokomera naga ense ya monenusu torusio mobere tonge sabali yeito mapema na kieko era tubwata masabolero egere mambi tokonye chinsa n'abantu mbale na barabo bagocha kurusia abanchu babo nabo torabento twara chinsa chinyinge chokorro mobere na gukwanerana ntoigwana ine tomerane mambi chinsa ibere torusio mobere tuchake sabali gochigusira lakini moike saa 1:30 by saa 2 twasokire mbia mono pastor so wancha gocha gusanga no mushiriko o June na Boaz ase sabali gayo mwere. God bless you and may God bless you again and again. Thank you.